Sizisa loo nkonzo uqinisekisa uba ikliniki ethi incedisane nabantu abaneengxaki zofumana abantwana. Silisebe lezempilo ke sithathe isigqibo sokuba masiyizise kule nkonzo kuba we have realized according to i-research ekhoyo iyatsho uba ikhapulu enye kwiikhapulu zezintandathu iyastrugglisha nofumana abantwana. Ithethe ukuthi ke yingxaki ekhoyo eprevalent ekufuneke ke ngoku nasibe noxanduva ezorhulumente noncedisana nabantu bakuthi. Kwaye iyathetha into okokubana kungakhona amaxesha apho ingane-contribution kwizinto zokuba abantu bangahlali kakuhle in terms of gender-based violence. Kuthi kanti abantu banee-frustrations zokuba bengafumani bantwana, ufike omnye violent to other okanye omnye abusive to another esithi awufumani bantwana angayazi uba imeko yenziwa indlela ekwenzeka ngayo xa umntu ezawufumana abantwana. Okwesibini, yinkonzo ekwaziyo uba ingafumaneka kurhulumente kuba ikhona kwamanye amaphondo. Kumaphondo alithoba apha eSouth Africa, amaphondo amane ngeli lethu ngoku anayo. Zikhona zimbini eGauteng, eWestern Cape, i-1 eGauteng, i-1 eBloemfontein. Ithetha ukuthi nathi ke sinayo. Kwi-IVF yona izihambela nje yodwa ithetha into okokubana sizokunika umama izitofu ezokwenza into okokubana akhule amaqanda, then emveni kokuba ekhulile loo maqanda siwakhuphe kumama, sicele notata aproduce isperm, sidibanise nesperm neqanda kuphume umntana omncinci besithi xa simbiza yi-embryo, which is ii-cells ezithile esencinci ezidla ngofumaneka phaa, ezidla ngokwenzeka phaa kwi-fallopian tubes zincinci. Simthathe loo mntana ke ngoku simbuyisele esibelekweni akwazi ke ngoku umntu ongumama into okokubana abe ukhulelwe. Emveni koba simlindile sijonga amagazi kuye abuye sithi ukhulelwe, sazi uba yonke into ihambe kakuhle, angaqala ke ngoku ukulungisa nokutya iipilisi zokhulelwa. Emveni kokubana simenze iscan sibone umntana yonke into inhliziyo iyabetha, akwazi uqala ukuhlukuhla ngolu hlobo kudla ngohlukuhlwa khona eklinikini okanye kugqirha wakhe ombonayo, ibe yonke into ke iphelele ke emva kwangoko. Eastern Cape, home of legends.